Balipasa ne ndupwa. Abantu balibomfya no lulimi no kupasana ne ndupwa no kulapana na bamunyinane. Bati no kutila tauli munyina wandi we, nelyo bafyelwe kuli mayo umo wine, nelyo balelya mu ng'anda imo ine, pa mulandu kwaisa fye cimo icalubana. Instead ya kutila babomfye ululimi bwino, baonaula, bapasa no lupwa lwabo. Ululimi ulu. Ilyo ndelanda pa mulandu wa lulimi, abantu abengi na mu fyupo bamo, ndetila bamo fyalipwa pa mulandu wa kukanabomfya ululimi bwino. Haleluya! Ine ndalanda lyonse ukutila limo banamayo na GBV tulanda ziyo bashifwe, bashifwe violence, limo kukanaishiba ifya kubomfya ululimi. Ilyo mwana munobe nafulwa, elo uli fye busy ati unjipaye, ungume ngoli mwaume, mulenge omubishi na bapululuwe. Bati na umwana ati umuntu nazanda. So abantu bamo bapuminwa pa mulandu wa kutila tababomfeshe no kusunga bwino ululimi. Pafyo ulesosa ku mwina mobe fyamulenga ukutila acita neco taletontonkanya. Abantu bamo ndemona ukutila na ino nshita nokuuma baloma babomfya ululimi pa mulandu wa bana babo. Ilyo umwana alufyanya, ilyo umwana talebomba bwino ku sukulu, bantu nokutila uli cikopo. Ululimi lwino lwole twamubomfya umwana ukusosa amashiwi ayakumonaula. Lyonse lwalenda letila ca cine na bamayo balishiba tine ndi cipuba, awe ine ndi cikopo. Umwana alekula aba na amashiwi yakulanguluka, amashiwi ayashilemukoselesha, amashiwi ayakuimwenamo ukutila te muntu mu calo. Ululimi lumo lwine ndetila limo tulabomfya na fwe bene. As we are here, I know that we are here to reflect on ourselves as women. Ilyo tulelanda pa kusunga ululimi, tuletila nalukwata amaka ya kwipaya. Abantu bamo balifilwa no kusela mu bwikashi bwabo pa mulandu pafyo basosa pa mweo wabo. Haleluya! Bambi fye balisula fye, balisula fye ukutendekela nefyo bamoneka. Awe ine nshili musuma. Uwakwebela ati tauli musuma, ulefwa upale banani, ulefwa ukupala abasungu abashili banoko na bawiso. Haleluya! Awe ine nshili musuma. Ine balenseka pa mulandu wa cilishiwi icatikama, pantu nalipala batata. Nomba nshapale baneba, awe ndepala abafyashi bandi. Balenseka pa mulandu wa menso ayakulu, bati naishiwa ukutila cilishiwi icikulu na menso ayakulu, naine wine ndi musuma mu cata ca kwa Lesa. Emwambumbila alishibe ukutila pali umulimo ku ntanshi uyu mwakasenga cimupeleko cilishiwi kwati ca baume. Haleluya! So ifyo alemoneka bamwe nga baimona bati nokutila ifi fine naba ine waisula nokwisula wati nokutali finshi twingacita mayo kano fye balya bene. Ifyo lesosa cacine kuti fyacitika pa mweo. Balisula bamwe nalo babasala fye ba chair lady. Iye mwe bantu bakwa Lesa, inga fye kuti twabomba finshi, ifwe kuti twabomba finshi. Uleisula we mwine, uletetekela banani bakusansabike, ibikepo fye sose fituntulu pa mweo. Awe mayo, ifwe teti tube ba elder nga manonshi. Ayo yene pakuti abantu bakusonte pe bumba ilingi, epo mfwile watontonkanya ukutila pa bengi balumbula kweshina lyandi. There is something in me that God wants me to do. Ululimi, ululimi ilo tulelanda pa mulandu wa konaula, tuletila inga tulefwaya ukukula tubomfya ululimi lumo lwine. Ilyo abantu abengi balebomfya ululimi ukonaula ifintu, ningishiwa kutila na kuno kwine tuli inga tatulebomfya ululimi bwino tukafumako natupusana. Inga tatulebomfya ululimi bwino tukalenga n'aba. Nabwinga. Haleluya! Ukuyapinda fye ifya kulya so taubomfeshe no lulimi lobe bwino. Mpeeleni kwati nshasonkeleko ine. Mpeeleni teti njikale ne nsala. Bushe nga waikalako fye ne nsala ulefwa? Haleluya! So ine tuli na ku ncende ino, ni ncende imo ili very delicate. It's either you go out of this place killing someone or you go out of this place building someone. So ine tuli ku ncende ino, tulame ululimi lwesu, pantu nga tatululamine ululimi lwesu twalamona ukutila ifintu tafyendele bwino. Ululimi lwalikwata amaka ayakuleta umweo. Ilyo abantu abengi basosa amashiwi ayenga pa myeo yesu, na bantu bamo batila limo kwenda kwandi ukukanasela kwandi pantu bambuya balintipile, pantu ba anti basosele fyakuti, pantu bamayo batile. Ndetila ilyo babomfeshe ululimi, na iwe bomfye ululimi ukulanda ifisuma pa mweo obe, pantu mu lulimi lobe mwaliba amaka. Suulako ifyo basosa, nga walicitile ifyabula ukulondoloka, kabiye kabiye fye kayebelele, ubomfye ululimi lobe nokutila mwe bafyashi mbeleleni uluse, mwe bafyashi mbeleleni uluse, nalilufyanya. Sorry builds relationship. When you say sorry using your mouth, it builds a relationship and makes you to move on. Ululimi mwilabepesha fyati batile, batile awe inga tawalufyenye ifyo basosele pa mweo obe tatificitike inga chakutila ulebomfya ululimi bobe bwino. You are positive on the things that you want to do in your life. Ululimi luno ndetsila ilo kalemba lelanda muli James chapter 3 verse 2 tulemona ukutila umuntu wonse atila ululimi lwinolu lwalikwata amaka. Aya maka yakwata olulimi ulu lwaba ng'omuliro, ilwalanda omuntu kuti lulefye kirefye kirepya kirefye kirepya. Nomba it's all positive and also it's also reflect on it in the negative way. If we want to build our groups, if you want to build the relationships, if you want to build our families, if you want to build this church as women, kana tulesosa ifisuma palukuta lwesu, tulesosa ifisuma pali grupu yesu, tulesosa ifisuma palupwa lwesu, tulesosa ifisuma pamweo wesu. Bantu bamo balacita na wanda ninshi nafyalilwa mu lupo olu lwine, lupo lwasobana so baba nefyalondoloka eficitikamo ninshi nafyalilwa. Bambi balafwaya nokuchinja amashina, bayachinjisisha bayachinjisisha balayuko. No wonder in all the time I'm reminded that yes, I'm married to Mr. Sichone, but I'm Reverend Mwakasenga. Sichone is my husband. Abena mwanga mumbeleleko oluse Mwakasenga tafwila afumako, because I'm reminded that there is someone where I'm coming from. Nelyo ndekula, nelyo ndelanda kuli kumwako nafuma mayo, nelyo ndebomba emilimo, I'm reminded where I'm coming from. Shilekana tekuteko nafuma awe ni kuli Mwakasenga nafumile. Kabili nshili na nsoni ati nalyupa kuli Sichone, awe nshili na nsoni ukulanda ati nalyupa kubena mwalo. Haleluya! So ilyo oleimona we mwinako wafuma, wilaba na nsoni ukulanda pako wafuma mayo, pamulandu wakutila ifyo uli lelo ni pamulandu wako wafuma mayo. Tabakusangile fyo waponene fyo mumulu awe, pamulandu wako wafuma fyali kukula mayo, nangu fyali fyasobana fyakulenga lelo wasoboloka, pamulandu fyali lubende fyakulenga lelo wafyolola. Na mukufyolola kukalolera ndefisuma pamwewo ole, na mukufyolola kukalolera the positive things upon your life, not always speaking about negative things. Tapali ifwe twaba mu calo, ifwe kuti batumona. Mayo we mwine nga tauleimona, tapakabe abakukumona. Limo kuibikapo fye, nangu tawaishiba ukushimikila, waululako fye akampundu. Inga tawaishiba ukwimba, watontako fye, wabomfya amaka yobe ukuibikapo fye we mwine. Watila, we Lesa, ifyo wamumba tawamumba ukuti ningabe chiwerewere. Awe, awe, takwaba Lesa abumba ukutila abe chiwerewere pa chalo. There is a purpose for your life, so speak positive about your life. Awe, ine kabili ndi mushimbe, at least mweba upwako mayo no bushimbe bwino, olembekana pa bushimbe bobe, pantu ng'oli pa bedi mayo ushunguluka fye, walalila omu, walalila omu, wapilibukila oku, wapilibukila noku. Sote kulanda tulayumvwa yo wayambwa kulanda ebibi pamwaobe pamulandu wekutila oli mushimbe. Awe, awe, na mu bushimbe bwine Lesa kutwakubomfya, na mu bushimbe bwine Lesa kutwakusosha mukulanda omweo ku chilonganino chakwa Lesa. Mayo ndekukoseleshe, nangu waliupwa tawakwata abana, uletotela fye Lesa, pantu limo Lesa aleshiba ekyo tatukwatira abaana bafe. Balabena osunga abaana bobe mayo basakamana, balabena osunga abaana bobe. Nalimwepo abantu abakwata abaana abali 10, tapaba nangumu awo abasakamanelo bakula. Mayo posako fyamano, balabena olesunga ebo Lesa akupera. Wilaisosekili pamweobe ati nina nali patushakwata abana. Lesa alikupera abana mu chilonganino, Lesa alikupera abana kuli babunini babunonko, Lesa alikupera abana na pa neighborhood. Wilalande fibi pamweobe. There is a purpose why God made you to be like that. Na mukusela mwine mufyo tulebomba, ilo tulelanda efisuma, nshiletsila fyekano fye twalanda twapepa efisuma, lelo pafwile paba na action. Haleluya. Not now wikala watila ena tupepe. God, I pray, I speak positive about my life, about my business. Now wikala mung'anda tauya mukushitisha. Hey, ubona ushuba. No matter how much we may speak positive about our life, but there is need for action. Inga walanda okutira ndefwayo okusera welesa, ndefwayo okuchinja welesa, unseshe nkwateko ama uniform ayali 5 pakutira nilawashawasha. Haleluya. Nomba mpala pa bizinesi yandi iwelesa, waima wayana mukutantika, waima wayana kunchito, waima waya kukubomba, ilyo olebomba elo olelanda, nangu babosi balekushuluka, watila welesa epo epo wambika epo mjishamu abana epo nenga inokambenga okutila nkasali ni pano pene, pano pene. Mayo nangu mwe batsila ndimwe bamutoba mbale ndetsila na imwe bene mwali ba important. Mulelanda fye fisuma, mule mwine muli babosi, mulesamfye mbale, muleimbako nakalwimbo mwekatula mwinchilila ngemipapata, ilyo mulesesha bambi mwilanchilila, ilyo mulebafune bambi nga bameti ku garden mwabatwalako na ku Wemazdeo. Haleluya. Amalevels kano fye we mwine oletosa efisuma pamwewo, ilo oletosa fibalye pepeno oletendekerapo Lesa akubika notata wene nchitwaite chinji bombe wikele fye pang'anda ulefwa Lesa aponye mana. Na Lesa ku bana ba Israel alikwete nchito yaponeshe mana kwasaba nenshitelo baingira mu Kenani, atila no more mana, ambeni ukubomba, ambeni ukulima. Sakula bailapona mana basitayakaponenene ikafwaikwa iwe ubombe ikakwaba abantu abasunga balupwa kano na mayo alesakanya alebombako fino, kano alebombako fimo mayo. Impiya sha kulomba mayo shalishupa. Wafukama ukufilimo, wafukama yabili, walalako panshi, walanda kwefyelo shaisafuma, shalishupa mayo. Shalishupa. Wapepa ipepo lya chalo chonse, wapepa nelya kuyebelela, wapepa nelya bupe kumo, wapepa na benediction yonse, elo shafuma. Nomba na mayo ulesosa ishiwi lisuma pa mweo wakwe. Someone who is speaking positive about her life, they should be action oriented. Batila, those who love this tongue will eat its fruits. Abatemwa ululimi lwinolu bakalya ifisuma ku lulimi lwino, bakalya ifyo balesosa. Abantu bamo ndacitawanda awaya pa market bele mukushitisha, kastoma aleisa tabali nako tabaleposako namani, ndapita ine ndapita nati bali kutaka lyaba nayeko pabali serious awima kung'anda nauye mukushitisha olefwaya empya olefwa tomato ikakubolele mayo ma strategy bwamfya olulimi lobe ilo olemona muntu aleisa walandako karibuni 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 tutomato tusumotu tuyakikamya supu walandako kalulimi naushachilafwayo okukoneka asuka akoneka patepoyo kwenda ni mushopu aingira omuntu alike pafoni uleipusha mukwanishinge talina kwalipiza linelyashi batulefwale sakupale shani ilo taulekwasa kwa mano mukubwemfya olulimi lwawe pakuti efimweneke fyolefwa mumweo. So ilo tulelanda pamulandu wa kusunga olulimi ulu kano twafwa mukulekelesha. Let's taming the tongue, control it. Ile tulelanda pakusunga olulimi ulu fingi lwingalanda nomba ekyabapo kuchita control olulimi filese fingi vya mumatontonkanyo Yesu ino bakunyanja kukakondo kakalipe fikutalele kuti walanda efingi. Control your tongue. Ebo olulimi lwowe wilanda wilanda walalufyanya wilanda tondolo musuma tondolo musuma telyonse okulanda mayo telyonse lipo kwikala fye tondolo kwikala fye tondolo waleba tawe nalalufyanya. Train your tongue, not concentrate lekeni nondolole awe fimwe kwikala fye tondolo awe lekeni nondolole bwino bwino mayo yo leo lelo ndolola ule ule lufyanishishako na vimbi lima kwikala ko tondolo waleka abantu bambire sawa mpya abantu bambi bakulandirako batira uyu mwamu bepeshafye uyu tekwali uyu nifyaba ifi mwamu bepeshafye walekako fimo mwamulekela lesa akulandirako. Train your tongue because mufyolelanda fikakuleterera abantu abengi balikala mu mamitingi pamulandu wakuteta basita train ululimi lwabo babeta solondolole kuno pamaketi solondolole uye kuchechi solondolole mukitente solondolole mulupwatile kwalichililo solondolole mwe bantu bakwalesa sungeni ululimi sungeni sungeni ifyakulondolola byonse takifwaikwa lesa mipero olulimi mukusunga bakutiye mwashimikile kwa chebo chakwalesa nokuleta abantu bambi kuli Kristo notumisolondolole awe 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 train it nangu bakwitira amenshi nakutalala sunga olulimi mayo sunga bantu walalufyanya sunga fye mayo nangu bapongoshi nabalufyanya mayo sunga fye olulimi sunga olulimi pandula kubapongoshi nangu ingalondolola shalita fyumfwika mayo sunga fye ikala fye tondolo ikala tondolo awe ikala tondolo walaisunga bwino mayo walaisunga bwino na relationship pakati kenu yalaba bwino because you know how to tame your tongue. Tunapusana na mapongoshi apa twikele bonse aba bonse fwe baupo twalikwata abapongoshi. Bamo limbi balitusha, but lelo batusha bamayo na batata, twalikwata ba mulamu shesu. Tupusana fye pa kulanda fye apapela, ukulanda fye. Mwamulolesha fye umuntu, mwasuulako fye. Mwasuulako fye. Nangu waisa alemeka yeni muli bandume shani, mwamuleka fye, ni muli bantu mutalebepa te muli bandume shako. Ni bandume shako, mulekeni mwe bantu. Pati mwe bantu mwe bakwa Lesa. Ni muli bandume shako, mulekeni. Ingalekwema kusa take over kitchen, mayo kabyefye pa TV, uletamba na TV, muleke alemeka, muleke. Muleke, muleshumpana na bantu. Awe, mwana kashimu nobe. Awe, kumutotela palasa ati mwana yeni. Chapwa walya mayo alya. Ali muli bandume shako, mupeleke freedom. Hallelujah. Ukusunga fye olulimi. Bafika kulenga ukutile bapo okulanda ati atile, ilo naileko atile. Awe bwali fye tumutupusanya awe, awe. Bwali fye, bwali fye. Baleke balye abakubuko balye, balye nga balekwa konaula bonaule. Era waya kuchipinda wahebwa mulume wawe wakutila. Nasipwa. Umwina anafisoma na mabululu wakwe. Teni ashili obe iwe hivi. Mule kwisho, mule kenu mwine mabululu wakwe. Ala shita mudala. Umwe wakati bunga bwapo, mwapa shani. Ati mkwai tule naye pang'anda mkwai. Naye shuga yapo shani ati tulebika muli ti, tulebika. Efo yapwira. Shiteni fye filelosha. Tulekuwa file kambata na pakanwenga twanwa. Chapwa. Tame, train your tongue. Train it. Ile mwana intungulushi kano mwachita train ifya kusosa. Wene mwe wa chairman, ni mwe wa treasurer, ni mwe wa secretary, ba elder, ba convener. Ile muletungulula abantu kano muleba Lesa okutila welesa ngafwa okusunga olulimi. Bantu ibumba Lesa akupela yakulutungulula ku mwoyo upya kuti walionaula wabatungulula kuli fili. Bwati nga bakupela obutungulushi lolo mba wabomfya olulimi I am. Twalishiba niwe wa convener. Twalishiba niwebo secretary, twalishiba. Nomba sose fituntulu pela omuchinshi ku bantu era bakakukatungulula bwino bwino. Ifwe fwe baletungulula kano twalama olulimi. Ine bala pepo nalya kanono sana. Ero nomba nafika palukutelo bati nokuti akakena akakasumuka fye kwibele akeko batuletela pa mishoni bachechi bushe balituchindika ifwe akakena kamwaichaka atila kwana akakena kamwaicha nikashima pepo akakena kwaninga chitaye kashima pepo kano keno komukwete. Haleluya. Hey. So, abantu bamo barasula entungulushi pamulandu wa chimo. Tamulemona ebyo Lesa abika muli bena, tamulemona ebyo Lesa abasalila. Ili mulebomfya olulimi lwenu mulonaula nokusita kimotivate intungulushi shenu ukubomba omulimo wakwale omulimo mwabonaula mwabaleka. Lero imwe na ntungulushi shenu, imwe n'abashimapepo benu, imwe n'ekirunganino kyesu inga twaisunga n'okulaikoselesha bala bakombine baletsile n'alafireka mwatsila awe mayo twalilileni pwisheni temu yenu yalafika mwikwate elyashi lyakutila balifilekele. Koseni, shipa shipa, subila Yesu, umuntu tewakusubila mwakukoselesha convener pakutila nerwala ebomba nshibati ninkwata abantu ebo ndebomba nabo. Mwamukoselesha treasurer kakwaba abapatwa ni batreasurer napano pene ninshibati namulakapo na batreasurer abatreasurer alefwafya olupiya nga mwamupela alemba atila namuleta 100 kwacha. Haleluya. So mulebakoselesha mukubomba omulimo, mulekoseleshanya nera twikele ponse opo twikele tulebomfya olulimi lwesu mukukoseleshanya. Abe ni widow, mukoselesheni muli buwidow nati ponse opoingira mwatila limbi nafwaya balya nafwaya balya okuba omushimbe tekintu kyayanguka awe tekintu kyayanguka. Aiminina fye no muntu ati nga ulya balelanda nankwe. Awe. Hallelujah, Reverend. Tulekoseleshanya mu bulendo ubu mu kubomfya ululimi lwesu. Lesa atupeela ukutila pala wamona umunobe balefwaya ukuwa, wamukoselesha tuleya, tuleya twende nobe mayo. Pala wamona umunobe alufya inshila ati nafileko ukuyako, watila te muntu wakonkele, tuleya ku kepi tuleya. Te bakonkele wakonkele tuleya, iwe wakonkele kubomba imilimo. Pantu cila muntu akalondolola pa fyo asosa mu mweo wakwe. Akalondolola pa fyo abomfya ululimi lwakwe. Ni banga waita kuli Lesa pa mulandu wa lulimi lobe? Ni banga wapasa kuli Lesa pa mulandu wa lulimi lobe? Abantu bamo bafwaikwa icikoseleshi pa kutila Lesa asokolole ifingi ifyo abika mu kati ka mweo wabo. Twibapasa. Nabesa ba WCF abalefwala lelo, ndemikoselesha abakalafwala pa Sunday, ndemikoselesha ukutila mulelanda ifisuma pa mweo wenu. Nangu mwabakumanya abakale, batila ifwe tuli bakale, mwatila na ifwe bene tukaba abakale. Mwali fintu tuli, na ifwe tukaba fintu muli. Notati tubalekele bene bakale, ulelekela banani, mulimo wa kwa Lesa. Kana onse aikatako, uyu aimisha oku, na umbi aimisha oku. Umwana asenda obunga, umbi asenda omwinko, umbi anaya, umbi apakula. Pampela bonse twakwata ekintu kimo. Lesa atupale bonse. Amen.